Deja de ahí. Oye, que no da lazo. দেখছে ঠিক না গলি মাছ আসছে না কি করবে কিছু কোন আগে বুঝে শোনা এখন কিছু হয়নি সেরম রয়েছে যাচ্ছ দেখা যায় Como nós somos? Mas tu posso mais? Aqui mais, Caruri, aqui mais. Caruri? O não tem ziel, hap que ziel, que ziel vai? Ainda cheiro com o nome, Pani nasce mais, como eu não.